Badan enak semua kan? Iya. Pandangan mata jelas itu sekarang. Kalau batuk di sini Pak, nih misalnya batuk samanya. Ya. Ini biasanya gula, nih minyak ngumpulnya di sini nih. Sampai gini-gini, ya kan terasa kan? Kalau udah gini ini biasanya mau gatal, ini gatal kan? Iya. Kalau udah gini set ya. Ini dicekek tapi sebelah ini. Nah dicekek tapi bukan yang tengah, kalau tengah mati. Pasti ya. Nah, puasa ini. Enak nggak? Enak. Ya, gerak-gerakin.